Bang, beras habis. Kita mau makan apa nih, batu? Emang enak? Mau, ayo bikinin batu sambal lado. Boleh deh, mau rekan genteng. Lucu, lucu. Bisa ya, lagi ada masalah, bercanda. Karajo, cari piti. Saban hari juga ayo pikirin gimana caranya dapet piti. Pikirin doang, dikerjain kagak. Nih sekarang abang ke kota cari kerja, nggak usah ngarepin lagi hasil kebun kita yang udah keserang sama hama. Hai juga. Kenalin. Tangan aja kotor, nggak usah. Kenalin, nama aku Umi Sumiati, jempol hitam, sikut burik, simar buah, si Julai, Julai. Namanya panjang banget kayak gerbong kereta. Nah, panggilannya siapa? Iin atau Engkus. Parpua juga boleh. Banyak banget namanya kayak buronan. Iya, aku dulu tuh buronan. Hah, buronan polisi? Buronan pria tampan. Jadi kalau kamu dapetin aku, kamu beruntung. Tapi ayah punya dua anak loh. Gak masalah. Kerjaan ayah juga lagi hancur. Gak masalah. Kok dia masih mau ya? Emang kayak gitu, dia mah apa aja mau. Apa adanya. Aku kalau malam Jumat berubah jadi kadal loh. Ini saat terakhir kita ngelihat rumah ini. Sebentar lagi kita bakal pindah ke rumah yang baru. Kenapa sih kita harus pindah dari sini? Iya, kenapa sih kita harus pindah dari sini? Kan banyak kenangan sama ibu di sini. Heri, ini Babe terpaksa jual di rumah karena Babe harus bayar utang ke Bang Rajab. Jadi kita tinggal di mana? Apa rumah yang akan kita tinggali lebih kecil daripada ini? Justru lebih gede dan lebih bagus. Karena selain rumah ini yang dijual, Babe lu udah ngejual tanah warisan engkong lu di balik gunung entuh. Nyak lo nih yang nyari pembelinya, lumayan 30% fee-nya. Nah, hasil jual tanah tuh warisan udah dibeli rumah yang gede sama kebun. Agak jauh sih dari sini, ya tapi daripada hidup belangsak di sini, mendingan pindah pan. Yaudah, ayo berangkat. Bye-bye, Ibu. Bye, Memori. Bye, Bibi. See you. Bye. Berang-berang bawa tongkat. Berangkat. Gimana masakan Nyak? Enak banget, Nyak. Ini mah ngalahin masakan warung. Masakan restoran dong, masa warung. Ai bakalan gemuk nih kalau makannya enak terus. Tenang, kalau cuma makanan enak itu mah gampil. Nyak tuh juara masak antar tukang bangunan. Tukang bangunan itu kan biasa ngaduk semen, bukan ngaduk makanan. Jelas aja Nyak menang. Nyak, ajarin Ayu masak dong. Ayu sekarang masak air aja gosong. Nyak, tapi menurut Ayah nih ya, ayam bakarnya masih enakan punya ibu kita ya. Iya nih, ayamnya pahit, keras pula. Ya gimana nggak pahit? Yang lu makan tuh arengnya, bukan ayamnya. Jatuh, bangkrut. Ah ya sekarang bedak aja pakai tepung terigu. Diawur. Pakai nggak ada duit nih. Padahal maksud ayah kesini mau minta persenan karena udah ngejodohin lo sama Bang Dapa. Persenan. Ayah aja sekarang agak nyesel jadi istrinya Bang Dapa. Ya, seenggaknya lu kan masih punya rumah yang gede ini. Nah, itu dia satu-satunya harapan aye. Ntar kalau Bang Dapa dipanggil ame yang kuasa kan aye dapat warisan, ya kan? Tapi Bang Dapa kan masih punya dua anaknya. Gak mungkin dong warisannya dibagi ke lu semua. Iya juga. Tumben otak jalan. Wah. Bang, beras habis. Kita mau makan apa nih, batu? Emang enak? Mau, ayo bikinin batu sambal lado. Boleh deh, mau rekan genteng. Lucu, lucu. Bisa ya, lagi ada masalah, bercanda. Karajo, cari piti. Saban hari juga ayo pikirin gimana caranya dapet piti. Pikirin doang, kerjain kagak. Nih sekarang abang ke kota cari kerja, nggak usah ngarepin lagi hasil kebun kita yang udah keserang sama hama. Nah, apa cuma ha doang? Emang kenapa kalau ayah cuma doang? Ha doang kan nyelesain masalah, Bang. Ah, ngapa cuma doang? Moye, heh, moye, moye wiwi juga serah ayah. Aku ini bukan selebgram yang selalu kamu komentarin dan kamu hatersin. Hehehe. Gak usah berhalusinasi makin panjang supaya jadi selebgram, gak usah. Nih sekarang ke kota. Ngapain ke kota? Nyari cu. Ini nyari karajo, cari piti. Kalau nggak dapet karajo, kukutuk kalau jadi batuan. Itu bukan cerita ini, itu maling kundang. Nanti sekarang cepat. Babe, pergi dulu ya. Beberapa hari atau bahkan beberapa minggu. Lu berdua jangan ada yang bandel. Be, jangan lama-lama. Ayah nggak nyaman kalau nggak ada Babe. Iya, hati ayah juga kagak tenang. Kan ada nyak lu tuh yang jagain lu berdua. Nyak kan sayang banget sama lu berdua. Jadi jangan berasa kagak nyaman, apalagi kagak tenang. Santai aja, everything is gonna be okay. Okay. Kalau lu berdua kangen sama Babe, kan bisa kirim surat. Kita kirim surat, Babe kirim piti. Oke. Iya, doain aja yang terbaik buat Babe. Dan juga ya, Be, semoga kita selamat. Emang berasa kagak bakal selamat deh? Cuman Tuhan yang tahu. Tuh, kerja yang benar. Tuh ngapain tuh, main batu tuh. Lap terus sampai kinclong. Sekalian noh, genteng, lapin. Basah kena hujan. Nyak, tapi ayah lapar banget, Nyak. Kagak ada makan sebelum selesai kerja, Kapan selesainya sini, Nyak? Dari tadi pagi nggak ada tanda-tanda isomanya. Ntar malam kalian baru boleh makan. Jatah ae kasih ke Heni aja deh, Nyak. Kasian, mukanya udah pucat banget tuh. Udah, ya. Kagak usah drama. Udah, Nyak mau ke salon dulu. Awas sih, ada yang keluar rumah. Baru sebulan sifatnya udah berubah. Dulu aja mukanya manis banget, ngomongnya lembut. Sekarang, setan aja takut nih sama Nyak nih kalau ngomel. Jadi kangen ibu. Tuh Nyak gatel nih, kayak ada yang ngomongin nih. Heh, ntar lu berdua Nyak bakal ajak ke hutan. Ngapain Nyak? Mampir ke rumah tupai? Nyari buah-buahan buat kalian makan. Mulai sekarang biasain makan buah-buahan dari hutan. Nih, kayak kampret dong. Udah, terima nasib aja. Udah ah, Nyak mau bersenang-senang, perawatan from head to toe. Me time. Bye. Jadi Heni sama Heri lu buang ke hutan? Iya. Ayo sekarang penguasa rumah ini. Pasti mereka udah dimakan macan di hutan. Nggak nyangka, lu tega banget. Kan iya yang yang bilang sama Eke kalau warisan rumah ini nggak bisa Aye kuasain sepenuhnya karena ada dua anak itu. Ya nggak gitu juga, nggak lu buang ke hutan juga. Itu namanya kriminal. Lu kalau ketahuan bisa dipenjara seumur hidup. Itu kalau ketahuan, kalau kagak, ya kagak apa-apa. Tapi kalau sampai ketahuan itu berarti dari lu ya. Awas sih Nyai, pegang rahasia ini. Atau Nyai mau Aye buang ke hutan. Tapi jangan lupa ya persenannya ya. Gampang. Kalau laki Aye udah pass away, die, koit, Aye jual nih rumah. Dapat persenan, Aye bagi. Cepet. 100 juta, 100.000. 100.000 dolar. Rupiah. Abe, kebanyakan ya? Cukup. Kembalian jangan lupa.